Tangsalo 15 Jiraniani IPFT candidate Shani Debbarma bwskangni ADC chongbarino twi lukurokno kok kwcharkha. A salono bodolni adongrokno twi door to door campaign khlaikha 15 Jiraniani IPFT candidate Shani Debbarma. A salo puilano ADC chongbarino twiwi kok sanani thangwi sakha, joto bodolno waisa chance rwkha, abo hai kheno IPFT bodolno bo chance rwnani nangkha hwnwi. Bwskangni ADC chongbari kwbang vote manwino kwplai wngnai hwnwi sakha Jiraniani IPFT candidate Shani Debbarma. Ang asabadi, Mandai IPFT ni wngwi, ang prarthi wngwi, ang o jaga kwbang vote bai no pass khainai. Ang asabadi. Norok jotono saimano, sara Tripura ni borok no saimano, chini IPFT ni naharmung hwnkhe Tripura land. Amno chwng chini ADC ni hoite chwng wngkha khainai, resolution bill pass khainai. Amoni hoiteno chwng chengnai, jonogon rokni bagwi hwnkha khai, ang oroni local candidate wngwi, local candidate ya, ang o jagani sansoil wngwi, ang o jagao kaisa sikla bodolni wngwi, joto sikla bodolno bo ang koinai, jotono bwskango agugwi phaidi, ano damario vote rwui kwplai khaidi. Aboni yagulo tangsal sarigo 15 Jiraniani IPFT candidate Shani Debbarma bini achukthai juda juda thaio thangwi khwlaikha door to door panda. O pandani bisingtwi kaham manmari mankha hwnwi sakha IPFT candidate Shani Debbarma. Door to door khailaikha, chini Mandai kami amchaini area rogo, chwng 100 ta nukhung hai rok chwng habwi phaikha tabuk. Joto jagano positive response. Hwnkhe ang asa khaio, jotono dole dole pale pale khai chwngno pairwnani bagwi vote rwnai. Paikha khai chwng ADC haphango khakha khai, chwng chini 2009 ni simi chwng NC sir ni netrite kaj khai phaimani, bini netrite, bini naharmungo chwng himwi phaimani, ADC haphang khakha khai chwng Tripura land ni issue no chwng swkang bill pass khainai. Amoni yagulo chwng kwrwi nukhungni bororokno ba chini rangchakni takhuk bukhukrok jotono pahar oncholo kwrwi, lama kwrwi, iko chwng himwi nukha, baksa current kwrwi, baksa wngkha kwrwi, tabukbo twi manthokya kho. Amo hai jagarogo chwng wngkha supungnai. Amo simiya chwng chini rangchakni takhuk bukhukrokni, jonogonni, lukurokni paseo tongnai, kaj khainai. Amoni bagwi ang jorokno pal khai vote rwui ano o 16 Jirania ST seat ni joy khainani bagwi norokni phan nango, norok jotono dole dole pal pal khe vote khaidi. Mandai ni simi Molin ni kokthum, Chini Khorang.